Welcome to Explore with Triple A. We're back on the road. Ɛn dis wan na spɛshal wan. All the way from Feredugu, Looma. Yɛs, na de wi kam so. Na di men aywe dis. Biɛn wi na Makeni. If yu wan go Makeni, na in da wan de. Yɛ? Bɔt Freetown na in de ahead of wi so. Na so wi gɛt fɔ du dis wan tide. Lɛk se wi de go Freetown, wi kɔmɔt Makeni. Bikɔs na da wan de go gi wi a beautiful angle we wi go want fɔ mek wi ɔl si. It's an exciting one. Wi bin tɛl una se wɛn wi rich 10,000 subscribers, wi gɛt a spɛshal fɔ wi na ya. Dis na di 10,000 subscribers special on Explore with Triple A. I dɔn te yu de yɛri bɔt Looma. Yɛs, dɛn gɛt wan na Feredugu, dɛn gɛt na Bamoy. Yu dɔn de yɛri bɔt Bamoy Looma tu, rayt? Bɔt nɔ, na di Feredugu wan na in wi de kam ɛksplɔ tide. Wetin yu no bɔt Looma? Na tred, rayt? Yɛs. I gɛt fɔ du wit tɛm we dɛn kin chuz pan di wik, usay tredas dɛn akrɔs di kɔntri de kɔmɔt fɔ kam sɛl dɛn makit dɛn. Sɔm kin ivin kɔmɔt na Guinea fɔ kam sɛl makit na wi difrɛn Loomas dɛn. Yu nɛva ɛkspiriɛns am, ɛ? This is gonna be a long one. Yɛs, wi go tray. Bɔt wi jɔs se, lɛ wi waka insay Feredugu smɔl. Dis na di Feredugu kɔmyuniti insay Rummende Chiefdom, Karene District. Wi nɔ de ɛksplɔ di kɔmyuniti tide. Wi go fɛn tɛm fɔ kam ɛksplɔ di kɔmyuniti. Bɔt fɔ tide, wi go waka smɔl, lɛ wi de bil di atmɔsfia na ya, lɛ yu si aw di makit pipul dɛn kin du am. Bɔt if na Feredugu yu kɔmɔt, if na dis skul yu atɛnd, wi jɔs sho yu yu skul. Wi nɔ de go insay di tɔŋ. Na jɔs di men aywe wi de waka. Ya na Saint Mary Primary School, na di RC skul, ɛn Saint Michael sɛf de ɔp de. Feredugu. Rummende Chiefdom, Karene District. Yu no se Karene District de na di Northwestern Province of Salone? Yu no dat? Yu no se dɛn gɛt ɔda chifdɔm dɛn we de insay di Northwestern Province of Karene? Dɛn gɛt lɛk Safroko, Dibia, Rummende, na de wi de so, usay Feredugu de. Yu gɛt Buea, yu gɛt Sanda Loko, Sela Limba, Sanda Mogbolonto. Yu no ɔl da wan de? Mafunde. Wi gɛt difrɛn chifdɔm dɛn. So nɔto jɔs wan chifdɔm de insay Karene District. As promised, all of those are gonna be featured on this channel. Ɔl go de na ya. So just so you know, bikɔs wi dɔn tek upon wisɛf se dis chanɛl go sho yu di entire Sierra Leone. Wi go sho yu. Wi go tray. It's not an easy call, but hey, na Looma wi kam wit yu so tide. A op se yu dɔn rɛdi fɔ bay. Yu si ɔl dɛn motoka dɛn we de pas wi so? Na Looma dɛn de go. Dɛn de go naw fɔ go ɔflod bikɔs di tredas dɛn, na wi ɛn dɛn wek na ya. A de tɛl yu, na wi ɛn dɛn wek, bikɔs wetin, wi gɛt fɔ wet mek di ples brayt smɔl, so wi go gɛt a pafɛkt pikchɔ. So na wi ɔl de kam baybay tide. Wetin na yu yon lɔng list we yu dɔn gɛt? Yu nɔ de kam na Luma fɔ jɔs wan tin o. Oke, wɛl, if na wan tin nɔmɔ yu kam fɔ, it is what it is. Yu no se ivin dis pat ya, sɔm pipul dɛn kin du bata sistɛm stil na Luma. Yɛs, dɛn du. Luk dɛn uman dɛn ya, dɛn dɔn bigin dɛn yon baybay wan tɛm. Dɛn nɔ ivin rich yet o. Bɔt wi de mas am wan wan. Yɛs, wi nɔ jɔs wan apia na di makit jinjin. Dɔn yu tink se, oke. Wi de sho yu smɔl ɔf Feredugu. Yu no se dɛn gɛt layt? Afta 60 years, Feredugu gɛt layt las. Wɛl, we a se las, a nɔ no wɛn yu de kam wach dis vidio. Bɔt Feredugu gɛt layt Fɛbuari 2021. Na in dɛn gɛt layt. Yu si dɛn layt pol dɛn, ɛ? Dɛn gɛt mini grid. So na sola na in dɛn gɛt. So dɛnsɛf rayt naw, dɛn de ɛnjɔy 24 awas layt. Feredugu de ɛnjɔy 24 awas layt bikɔs dɛn gɛt a mini grid we United Kingdom spɔnsɔ. Na dɛn spɔnsɔ am we mek dɛnsɛf dɛn de nak chɛst naw. De wach o, wi de bil ɔp fɔ yu fɔ di Luma. Oke. Wi lan se di pipul dɛn we de insay, nɔto di wan dɛn we de kam du biznɛs o. Di wan dɛn we de insay di tɔŋ insɛf, dɛn nɔ bɔku. Bɔt layt nɔ bin de kam ya frɔm Fritɔŋ, nɔ? Yu de si, nɔto so? Oke. Rural Renewable Energy Project. Ɛn da wan de na tru United Kingdom's Foreign, Commonwealth and Development Office. Na so dɛn tek ɛnjɔy am. Dɛnsɛf sɛf dɛn nid am. Lɛ wi rid dis fayn fɔ yu so dat yu go ebul no ɛgzaktli wetin rayt na ya. Di ki projɛkt dɛn frɔm EU we dɛn de fɔnd insay Feredugu. Wan, dɛn se dɛn want fɔ gi dɛn wan mɔdan makit we go gɛt stɔl dɛn fɔ sɔpɔt famas ɛn tredas. Ɔntil wi de kam si di makit jisnɔ, nɔ, wi go ebul no. Dɛn se dɛn want fɔ rifɔbish di kɔmyuniti ɔl with a perimeter fence. Ɔl da wan de wi go ebul fɔ si am wɛn wi ɛksplɔ di tɔŋ prɔpa. Bɔt fɔ tide, wi jɔs want fɔ du di Luma pat. Dɛn se dɛn want fɔ inkris access to safe drinking water by way and manner we dɛn go kɔnstrɔkt bɔɔols na 40 kɔmyunitis insay Feredugu, Karene Distrikt. Dɛn want fɔ inkris famas dɛn prɔdaktiviti tru access to farm input. Dɛn want fɔ inkris access to market by rehabilitating feeder roads dɛn and construction of culverts. 1,000 rayz famas dɛn go bi trained in good agronomic praktis dɛn. Tu storage facilities fɔ mek dɛn go kɔnstrɔkt am fɔ ridyus post-harvest losses. Afta dɛn kin dɔn avɛst dɔn, di tin dɛn de pwɛl. Perishable items dɛn de pwɛl. Yu si pipul dɛn, na motoka jɔs kam wit pipul dɛn so. Oke. Sustained prevention and control of COVID-19 through support to the district COVID-19 emergency response. Implemented by Karene District Council, funded by the European Union, ɛn di mɔni we dɛn de luk fɔ spɛnd na ya na 1,050,000 euros. Dis projɛkt fɔ tek 30 mɔnt we i bigin frɔm Me 2021, i sɔpoz fɔ ɛnd Novɛmba 2023, funded by the European Union. Yu si di Post jisnɔ, na in a jɔs rid so fɔ yu. Wi stil de na ya. Yu dɔn de si, ɛn? Feredugu. Karene District. Biznɛs. Yu shɔ se yu rɛdi? Ɛn? If yu nɔ rɛdi, lɛ wi tray lɛ wi rɛdi o. Bikɔs tide na ya, bɛtɛ go de. Dɛn ɔlso gɛt di Road Maintenance Fund Administration, RMFA. And there is a plan na di Port Loko District Council we ɔl da wan de miks insay. Yu no se Port Loko na in na di agbagba. Ɛn? Rowala to Feredugu. Dɛn nid fɔ mek da rod de, we na 14.5 kilomita rod. Ɛn di kɔntraktɔ na Melvina Construction Agricultural Trading Enterprise. Na in na di kɔntraktɔ. It's business time. Pipul dɛn de kam wit dɛn wares dɛn. Da wan de sɔntɛm na pamayn i kam bay so. Transpɔt de kam wit pipul dɛn. It's business day. Feredugu Looma. It's Looma time. Pipul dɛn, ɛn dɛn rɛspɛkt ɔl dɛn trɔk ya we yu si pak so. Biznɛs dɛn dɛn kam wit. Ɛn na biznɛs dɛn dɛn gɛt fɔ lɛf ya wit bak. Yu si wi hardworking women dɛn, ɛn? A wi se 90% ɔf di pipul dɛn we de ya, ɔ 85% yu wan se, na uman dɛn. Wach nɔmɔ. Di man dɛn de, yɛs, bɔt na uman dɛn. Ya na kol. Na kol sɛkshɔn. If na kol yu want, wɛl, stɔp ya wantin o. Lɛ yu gɛt yu yon. Ɛn? Nɔto kol wi want. It's 10,000 subscribers. Una tɛnki. June 2022, mid-June. Wi ɔl we mek dis apin. If yu dɔn tɛl sɔmbɔdi bɔt Explore with Triple A, tɛnki. If yu dɔn introdyus dis chanɛl to kɔmyuniti, tɛnki. Whatever yu dɔn du fɔ mek wi rich usay wi rich so tide, tɛnki. Ɛn fɔ ɔl di pipul dɛn we financially dɛn dɔn sɔpɔt wi, tɛnki. Na una na di rizin we mek, even as hard as it is, una mek am a little easier fɔ wi. Una tɛnki. Na ya na Salone. Dis chanɛl, ɛn? That's the plan. Fɔ mek am di nɔmba wan YouTube channel fɔ Sierra Leone. And we can, you know, bikɔs if na fɔ wi Explore with Triple A, e, a tɛl wi ba. There are certain things dɛn, ɛn? There are certain neighborhoods, there are certain places we've been to. If not for Explore with Triple A, my dear, yu sach na di entire internet, yu nɔ go si am. But we are here today because we feel se it was needed and it's here now. Lɛ wi batobo. Lɛ wi bato. 2022, 2021, 2023, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aw Salon de? Na so wi go sho yu. No sugarcoating. It is what it is. Aw wi si am, na so yusɛf de si am. Ɛ? Wi gɛt bɔku tin in store. Trust me. Wi se ɛvriwia na Salon. Ɛvriwia. Wi gɛt fɔ sho yu. A swɛ lɛk a swɛ lɛk Rambo. Yɛs. We yu de si di rod so, yu de tink se, a, oke. Nɔ wɔri. Wi de rich. Wi de rich, jɔs de sho yu. Rayt naw, i de yeng yeng na di tɔŋ. Kɔz mebi dɛn ɔl dɔn rich na Looma fɔ go sɛl ɔ fɔ go bay. Nɔ so? Mebi dɛn de de naw. A mek yu nɔ de si pɔsin sɛf. Ɛ? Ɛn se di pipul dɛn we de ya, maybe a little, dat na Feredugu, a little over 400. Ɛn dɛn de ya. This is Feredugu. When we explore the town proper, wi go lɛk fɔ visit dɛn solar mini grid, usay dɛn de gɛt dɛn pawa rayt naw, ɛn mek wi ebul sho pipul. A se wetin yu want mek wi bay frɔm yu. Wi dɔn pas di fɔs sɛkshɔn we wi pas na Kole. Yu se dis motoka kam trɛtin wi, ɛ? E, Salon. Op se di tɔŋ kansul sɛf go du in yon. Bikɔs i luk lɛk se Feredugu. Yu si sɔntin dɔŋ ya. A tɛl yu jɔs naw, yu si di pipul dɛn we de kɔmɔt insay di tɔŋ. So tek am na ya. Dɛn rɔba ya. Luk lɛk se ya na di pamayn sɛkshɔn. Di san wan mislid wi, bɔt i nɔ go apin na ya. Na mango, udat want? Frɛsh. Dis nɔto sɛtrɛp o. Si dɛn. So ɔlsay gɛt in yon. Na mango yu kam fɔ. Wɛl, na yu dat. Na Feredugu. It's Explodes Triple A. We're here. Kam bay, yu nɔ kam blay sɛf, yu de bay blay. Luk am. Bay blay, bay yu mango, yu gud to go. Luk ɔl dɛn trɔk ya we pak so. Na biznɛs dɛn kam wit. A no se yu go de se, "E, ɔl dɛn motoka." Bɔt ɔl di pipul dɛn, nɔ wɔri. We've not even started. Dis na di sɛkɔn lɔngɛst vidio wi go gi una. Lɛk aw wi bin was fɔ Bo. Dis na di sɛkɔn wan. Ova 1 awa. Ɛn anɔda lɔng wan we wi gɛt fɔ go na Waterloo Market. Dɛn nɔto Luma o, bɔt dɛnsɛf. We wi rich de, wi go krɔs da pat de. Si, delivery van, ɛ? Insɛf na de we a kam wit. Ɔl ya na mango. Ɔl ya. Bikɔs biznɛs pipul, ivin frɔm Freetown, dɛn de kam bay ya fɔ go sɛl na Freetown. Na difrɛn tɔŋ dɛn, dɛn ɔl de kam na ya. Bikɔs dɛn no se tide na Feredugu dɛn Luma fɔ bay ɛn sɛl. It's different from di nɔmal makit dɛn we wi dɔn yus fɔ ɛksplɔ. Bɔt yu go sun fɛn ɔt way a se dat. Yu go sun fɛn ɔt way dɛn kɔl am Luma. Si pipul dɛn wit katun dɛn. Yu want pamayn? Luk am o. Nɔto ɔflod, yu si dis big trɔk de ɔflod so. Oke. Wɛl, i luk lɛk se dis eria na di nɔn-fud aytɛm. Pamayn. Di kɔmyuniti makit na in da wan de on the right. Bɔt nɔto de wi kam fɔ. Wi na di Luma wi kam fɔ. Di pakin grɔn. Di aw yu si dɛn pak, yu no se dɛn nɔ rɛdi fɔ kɔmɔt jisnɔ, nɔto so? Oke. Bikɔs sɔm man gɛt in fiks kɔstɔma. Welcome. Welcome to Feredugu Luma Market. We're here. Let the exploration begin now, proper, proper one. Non-food item. Yu de si, ɛ? Ɛn mostly, dɛn we dɛn de sɛl by dozen. Wach na di kɔna yanda, yu si katun. Luk am, yu si dɛn. Pipul dɛn we kam wit dɛn wares dɛn. Sɔm man de kam rɛnt tebul jɔs fɔ dis de. Ya na wan chans o. So mek shɔ se wetin yu de bay. Bikɔs sɔntɛm yu nɔ go si, yu go kam bak, yu nɔ go si da pɔsin de egen. Mebi di nɛks tɛm we yu de kam, na difrɛn say yu go go gɛt tebul. Yu de si? Na di non-food item dɛn. Biznɛs uman dɛn de kam bay. A dɔn tɛl yu se the market is dominated by women. And it's crowded too. So in case yu bin de wondering, wetin na Luma? We pipul dɛn se, "O, mi na Luma, na de a go." Well, you're here today. It's huge. It is. Bɔt yu go sun fɛn ɔt. Na sɛkshɔn bay sɛkshɔn bay sɛkshɔn. So usay wi de so naw, in di nɛks 5, 10 minit we wi de waka, wi go rich na ɔda sɛkshɔn. Bɔt we wi rich de, yu go no se, oke, ya na plasas, ya na fish, ya na dis, ya na dat. Yu go fɛn ɔt. Bikɔs fɔ naw, Triple A de tek a bak sit ɛn lɛf wi to di sight, ɛn wi yɛri di sawnd. How it's being done, how it's been crowded and clustered. Hey! God help me. Yu ebul de insay dis kayn krawd rayt naw? Imajin, this is what Explore with Triple A gɛt fɔ du jɔs so yu si dis wan. Yu dɔn si, ɛ? Hey! Aw yu fil? Go tɛl wi tɛnki, bo. Tɛl wi. I dɔn te we una kin se, "O, wi want fɔ si dis, wi want fɔ si dat." Wi de sho yu naw. Yu aks fɔ am, se when it's crowded, wi sho yu. Luk am. Rayt na Looma, fɔ Feredugu. Nɔ go nɔsay o, bikɔs misɛf, a stil de wit yu. A de tɛl yu se difrɛn sɛkshɔn dɛn de. Na mek sɔm man we i rɛdi fɔ go Feredugu, we i rɛdi se na Looma, if na Bamoion o, wi gɛt fɔ ɛksplɔ Bamoion tu. Bɔt lɛ wi dɔn wit ya fɔs. A tek bak sit. Ɛnjɔy. Bɔt wet o, 20,000 subscribers. Wi fɔ ɛnd dis ia wit 20,000 subscribers. Ɛn yu no se wi ebul mek dat apin, nɔto so? If yu kam wach Feredugu insay 2023, 4, 5, dis na June 2022. Na in wi kam ya so. So just in case yu yɛri wi de kɔl nɔmbas ɛn yu go wach, yu se, "Aw dɛn de se, luk ɔmɔs tawzin dɛn gɛt." Yu jɔs klɔk 10,000 subscribers. And congratulations to us all. Tɛnki, tɛnki. Wi go trowe pati on the next video. Ɛn wi go gɛt a chef fɔ kam kuk fɔ wi. Hey. Lɛ wi ɛnjɔy. Feredugu. Looma. Insay Rummende Chiefdom, Karene District.